Sinon, là, on en aurait déjà plus. C'est bon, je te l'ai dit, ta gueule. Putain. Je parle tout seul. Bah ouais, tu parles tout seul. Oh là là. What the fuck, you ain't bitch. Tiens ça, s'il te plaît. C'est la flemme, mon gars. Hein? La flemme. C'est ta mère qui a la flemme. Ta gueule. Faut pas mentir. J'en fous, hein, c'est toi qui en mangeras pas. Hein. Mais c'est dégueulasse. Ça va coller. coller. Ça va coller. Parce que les médias t'en mouche, t'as un truc là-dedans. T'as de la tête. Oh! Oh, mais pourquoi? Oh! Oh, mes couilles! Le mec il s'est pas visé. Regarde. Regarde, laisse ça. Bah ouais, laisse ça, moi ça, ouais, c'est ça, mon cul, ouais. On va faire cuire la casserole sur le côté. Oh, il y a le papier, ça prend feu. Non. Pauvre tapé, il aura vécu, elle tapé. Ah oui, longtemps. Ouais. Faut trouver un genre de bâton. Bâton, Ouais. Là. bâton. Ah, bâton. Tiens-moi ça. À la perfection. Voilà. Oh, mes yeux. Arrête de filmer. Non, oh, supprime. Ma mère n'aime pas. De quoi? De voir ta mère en truc de gueule. Elle aime pas quoi? Arrête de filmer et d'enregistrer, s'il te plaît. C'est pour ma chaîne YouTube. C'est ça. Ça c'est là, oui. Ah là là. Ça va, ça fait que 2 minutes. Hein? Ça fait que 2 minutes. Il y a 2 minutes, j'étais en train de me branler, connard. Non, coupe la caméra. S'il te plaît. Ça va aller mal. Veste, c'est en train de faire une photo là, couillon. J'ai envie de faire une photo. Voilà, t'es prêt pour la photo? Voilà, j'ai vu la flamme. Oh putain. T'as vu ça? Juste avec le souffle plein d'humeur. T'as vu ça? Ça c'est moi. J'avoue. Merde. Le tapis va prendre feu. Ouh là là. Il faut regarder les marshmallows, hein. Ferré, ça va être de l'eau. Mais regarde les marshmallows, hein. Chicha. Chicha mouillé. Non, y a pas de chicha. Ah si, tu les vois? Non mais sérieusement, ça fait combien de temps que tu filmes? Il y a 2 minutes. 3 minutes. 3 minutes 20. Personne voudra voir ta vidéo. Laisse cette pile. J'ai envie de faire ça. Non, hein. Oh, en plus, il y a le feu qui s'est éteint. Bon, ben, tes marshmallows, bonjour. Au revoir. Qu'est-ce que tu manges? Juste du marshmallow pour tout le monde, hein? Il n'y en a plus. Bah, c'est, il y en a encore un couillon. Il n'y en a plus, non. J'aime bien les armoires. Elles sont faites maison. Faites maison, mon cul, ouais. En plus, c'est vrai. Je vais faire visiter l'intérieur. L'intérieur des armoires. Ici, il y a du charbon, il y a tout. Ah, je sais pas refermer l'armoire. Qu'est-ce que c'est que ce bordel? Hein? Je sais pas refermer cette armoire, c'est quoi ce bordel? Du pain, couvert, bouteille. L'armoire faite maison. Oh là là. Porte mon manteau. L'ouvrier qui est en train de filmer. L'ouvrier, mais... Il nique ta mère, hein, l'ouvrier. Sérieux? Ben ouais. Ok, faut avoir du courage, hein. Pourquoi tu mets du papier sur la grille? Mais pour que ça crame bien. Ah oui, donc j'ai pas encore fini encore. Regarde, on va bien le cramer sur les côtés et tout. Ouh, c'est chaud. Aïe, sale feuille de merde.
Vous avez vu comme c'est une pute? Je vais te taper. Tape-moi. J'attends que ça. Petite salope. Arrête, hein, je suis en train d'allumer un truc là. Crame tes doigts, ça fera plaisir. À tous les abonnés. T'as pas d'abonnés. Si. T'es tout seul dans ta vie. T'es une merde. Arrête, hein. Arrête. La vérité qui blesse. Je m'étonne. Arrête de filmer. Non, non, sérieux, arrête. Oh, il y a même un bouton sur ton front. Pourquoi tu fais la bouche en cul de poule? Tu veux, je vais te casser dessus, un connard. Sale chienne de merde. Hein? Eh, pourquoi tu me filmes pas toi en train de faire le guignol? Parce que j'ai une tête de cul et mon écran va se friser. C'est qui? Il y a un chien. Ne crie pas. Il y a 3 chiens. Non. C'est qui? C'est qui? Je sais pas. Il était à le feu, hein. Bah, le fait même pas encore allumé. Arrête! Arrête! Ou alors ça sera